Miyeng tabir ba kuting magpung promenay ko noon na kurumjari iman nga si di miyam na yam na kana ba wahang oy ganay na kanjay wahang di kami ndagi lokat charak li ba wahang di oja Amangshangda ba hauba afaba numit tha ba tawroi da ba haibiu hangbirakli basina yumnam huidrom dagi huidrom yenga leima chanu sahi kuntaru yenga leima chanu nakhoi gumba naharon nau na haurak liba singna asugumba ipa ipugi khongul ipu singna puren singna sanaramba kanglon thijinba haurak pasi tabada pukningda yamna nungaiba phawi yam kuina hingningi mayamgi wahangi paukhum lisang sitna piningi Amangshangsi aikhoigi ariba londa nunghum sang haina su kaunarami aduna masida leiriba lai si kanano hai matamda leinung kharoba kharobi eba lai ani duni moisi koigi wangbrain gi macha manai ni aduna Amangshangda karigumba laichu tinchur abadi kokpada hek ngamde haina kinarim Amangshangda lai lai manung matam chadana sangano ahing amambada sangap sumai ama yauraga sangu mai pairagadi tinmu laimudo handokhi thengnade amambada chalagadi tinmu phataba laimu phataba du leibanina thengnaruраga madu khudong thiba nangi edana Amangshangda amambada mai yaudana sangano hainaribduni aduna Amangshangda kharobi koba layama lai ani se lei haibasima khangbiro Amangshanggi sangkagadaba numiti leipak popo numit haiba numit se sidadi leipak Amangshang taubasu yade sangkabasu yade leipak popo na taba atoppa numit amada thaban khara phaba ma yengaga sangkabada thoina kaiba leite Amangshangdu sangkadringaida maira ama mekruk ama hana thanbiu Amangshangduda thalaga kabok aphaba khara Amangshangduda chaithokpiramaga se Amangshangda leiriba kharobi noigi sakthani haidana chaitho asum tawrabadi Amangshangda angang tinchu laichu ba layok tilok ba hongnade karigumba layok tilok ba tarbasu angang do Amangshang changubadigi kainom tawgre hairabdi kabo aphaba khara lawbiruro chini totpa kabok yade aphaba khara lawbiruraga mai ma Amangshangduda se kharobi noigi chakthani pirabani ipana hairambani ipuna hairambani ipu singi athangni haidana saitho amo adu saitho ga khara lemhallaga poro kabok ta kaitang maru manga taratang alemba sarukto angangduda pijau asum tawrabadi Amangshangda layok tilok pa ahal loisano angang oisano soidana makki kokani pungkhai phadana magi tinchuramba laichuramba punama koktana hanagi phibamda hanjilakpa ngamgani haiba wapamsi thamjaramge isanupina thawai yauna tasilo